Jesus Topa minthanna tang hen. Hih banga manlah liang a biakinn kizang tam lo lai. Sele tina hi. Khatvei na hawh a ngeina kisak lai. Ngeina hi lo. Ina, Pasian tawh i lungdam mahmah hi den ciang vaipi khat om leuleu. Kei bang pen zani sun lam ai te khat thu kis. A man ciang a vaihawm khat piang. Tua man ciang hon khat piang. Ina zen. Nuam taktak uh ngei pa cih cih ni mai ve. Ina. Tua bang a Topa nong zatsak thupi mahmah. Nipi ni ko zong nipi ni peuhmah kimanlah mahmah. Zingsang nai 4 pana nai 6 dong phalvak thungen kei. Nai 6 pana nai 8 dong Sunday school hun ciang kei. Nai 9 pana nai 10 thusianna kei. Nai 10 pana nitak nai 1 dong Zo. Nitak nai 1 pana nai 4 dong Kawl. Nai 4 pana nai 6 dong pawlpi inn sim. 11 kaikhawm kawma inn sim thupha kipia. Kha Ganglo lim na kidosa. Nitak tua pen nai 6 dong. Nitak nai 7 pan nai 9 dong nupite khuapina. Nipi ni peuhmah pen kuamah guk man ding lo. Tua bangah i hun Topa tawh i zat khop pen hampha mahmah hi ve. Pasian nasem ahih kei Pasian tawh hun la khawm i cih peuhmah pen ei a ding hi mai guai. Halleluiah. Ei a ding i tu i ta a ding a khai a tuktuk khol hi zen hi. Nakpi takin a hampha hun pha pia Topa minthanna tang ta hen. Tuni ka lungsim sungah mi siangthote tuahkhak kialpi cih thu kikum leh mu kei ve. Kuate tuahkhak? Mi siangtho i cih kuate? Mi siangtho i cih kuate? Thumte a thum lote a, guk ngahte a ngah lote a, Pasian ta suakte a suak lote a. Ok, Lai Siangtho in ah Pasian mite peuhmah Topan bangmah tuaksak lo hi. Kialto laitak nangawn ah an lim pen a vak ding kamciam pia hi napi in ah, Lai Siangtho i et takteh mi siangtho pente tuahkhak hon khat nei mawk uh hi. Tua i mai-ah na piangsate khempeuh pen ei a dingah kah leidawhna a bang, leidawh a bang dingah Topa in ah maitam piakna hawmkhawm ahih manin ah tuate tungtawn ah bangci ding hiam, lak ding pilna i ngah khak leh mi hampha mahmah suak pah hi hang. Hih tengah kialpi a cih ciangin Lai Siangtho in kialpi a cih takteh an nek tui dawn neih lohna bek hi lo in ah, innkuan i cih pen vantung gam nopna a kaisuk, vantung gam lim dingah Topa in innkuan a pia hi a. Ahi zong tua innkuan sungah vantung gam nopna a kimuh kei leh tua zong kial neu khat hi pah. I ansa a nong napi, i nasepna, i sipuai, a lem theih kei, i ma a van theih kei leh tua zong kial khat hi pah. Hih tengah kialpi a cih ciangin ang le tui kitangsakna bek hi lo in ah, lungsim pumpi kha cidam a i khantoh ding Pasian deihna nuai-ah tuate a dongtangsak thei ding na tampi tak a piang pen kial nam khat hi ngaihsun ding hi hang. Mimal khat sim Topa in a thakin hopih ciat ta hen. Ok. Tua ahih manin ah nambat khatna en saisai ni. Topa zong hopih saisai hen ta. Kal khatna ah mi siangtho Abraham nuntakna ah kialpi khat nei tu. Kua tungah? Abraham. Abraham i cih pen kua hiam? Abraham i cih pen kua hiam? Pasian lawmpa. Hi ta zen hi. Pasian lawmpa, thusim khat beek ip a nei lo Topa Pasian. Ei Zo pan gen in ciang Zo a cih Abraham khat bek om ahi. Bang hiam cih leh Abraham in a tapa khat bek a neih nih vei ngaihsun lo Pasian dia. Pasian in zong a tapa nih a neih lo khat bek a neih nih vei ngaihsun lo ei hong pia. A neihsun tek uh a pia ngamte nih pen zawl a kiman a ngeina pai. Halleluiah. Pasian tawh kisai ei nak leh nih vei na ngaihsut kei nak leh thupha sang ding ahi. A nih vei i ngaihsut pian nak leh pen a hi pha nawn lo ahi. Siang gen mahmah leh a pia nuam pha nawn lo hi. Nih vei a ngaihsun lo Abraham. Amen. Ok. Tua Abraham Pasian in bangmah it a nei lo. Sodom le Gomorrah a hau ding pen Topa in ah tunglam pan meeting khensatna tawh paisuk. Kuamah geng lo ding ci napi in ah, leitung tun suk uh takteh i lawmpa kiang i gen kei leh taya lo hi ci zen. I lawmpa kiang i gen kei leh taya lo. Zawlte tungah thusim nei cih bang thei. Ci mawk in ah, a sem kiang pai pen sem nai lo in Abraham kiang gen masa uh. Abraham in zong mi 50 pan a bangzah dong ci ta Topa kiang khut pen. Mi bangzah pan bangzah dong? Mi 50 pan 10 dong. Hih tengah Abraham i khuan i zi khat zong Pasian in ah limtakin sansak ahi ve. Tua hi leh Topa aw, mi 50 hih khua sungah om leh na hehna na daisak zo diam? Daisak zo mah. Va zong 50 lo. 40, 30, 20, 10 ci. Tua dong Topa Pasian in ah Abraham thu mang hi. Ei pen Pasian mi, Pasian lawmte hi a, Topa Pasian mainawt-ah na lunggulh, na dangtakna le na veina Pasian in ah thupi sang ding. Khitui luanga thu na ngetsak mite kikhel lo cih bang lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Sodom le Gomorrah ading Topa, Abraham mi 10 ci lo. Tua zong Topa in hi hen ci lai. Mi nga ci leh hi hen ci lai. Mi thum bekbek Topa ci leh hi hen ci lai ding. A kan a tat a bawl pen Abraham hi bek a, Topa Pasian in ah a lawmpa tungah a deihsakna khial het lo cih thu mangngilh lo ding hi. Na deihsak, na sanggam, nang tawh kizom kha mi peuhmah adinga Pasian le amau kikalah palai na sep ngam nak leh Topa Pasian in nang i nasepna guaksuaksak lo hi. Sawltak 16 a neu 31na, nang na up leh kuate in upna ngah ding ci? Na innkuante ci mawk ahih cianga, nang na hoih leh ci lo ei, bang ci ei? Na up leh ci. Na up ngam nak leh nang le na khang takai nei lo ding hi. Halleluiah. Tua bangah Pasian a mite i nuntakna limtaka a etna thu mangngilh kei leng ut ing. Luka lian 5na i simsuk takteh a lamdang mahmah thu khat kimu hi. Bang hiam cih leh, a neihsa khempeuh bei, a neihsa khempeuh sum khin a dam lo pumzaw khat om hi. Ama khensatna pen kei a si ding tak. A zekai a sawt ding kilamdang pek a, kei limlim pen a si ding hi tang ci-in ah amah letneu hi, a bo a sawngpi hi. Tua laitakin amah a deihsak mahmah mi li om hi. Tua lite in ah Lai Siangtho sung i muh mah bangin Topa Jesu i thuhilhna ah a lawmpa a zawng uh a, kongpi ah lampi om nawn lo, paden pau ah zong mi dim ta, lut theih nading ngiat om lo, tut theih nading ngiat om nawn lo ahih manin ah tua mi teng in ah bang gen hiam cih leh, bangmah i zong tutung pen Pasian in lemsa nai lo hi inteh, i lampi ding thawng luai tak ciang ciah kik ni ci lo hi. Amah meeting thulu sungah ciah kik ding pha lo. Tuni peuhmah i lawmpa le Jesu a kimuh lo hi ciah lo. Lut theihna om kei le zong hun man dong ngak. Ciahpih lo. Jesu tawh kimu lo i lawmpa ciahpih. Tua hi leh hun man dong la ngak lo lo. A Jesu mahmah tawh hun man man kimusak nuam hi teh bang lawh ding a ci uh ciang, ahi theihna masuan a phung kikup uh leh innkhung zang uh leh tua bek mah ciahpih. Hong kikoih ding hi leh a mawh lo. I lawmpa le Jesu kimuhna hangin thong i kiat le zong a kia hi mai hi. Hong kisa dang kibuak le zong, a zing kizu le zong kizu hi mai hi. Thuak ni. I lawmpa le Jesu kimu ta hi. A sung vua deihsak mahmahna tawh mi khat taltazawng ah innkhum zang a kah piang. Tua pa Jesu mai hong khiatsuk uh ciang, Lai Siangtho i et takteh Topa Jesu in a mi a damsak ciang na upna in hong damsak hi. Na mawhna kimaisak zo hi, ci den kei napi in ah, Luka lian 5 i et takteh Topa Jesu in tua cinapa hong kiasuk a muh ciangin a tung lam en to a, tho inla, na lupna sial in pua inla ci. Na upna pha lo. Na upna in cih pha lo. A tungah mite a muh ciang, tho inla, na puanlam sial in, ci pah sia. Amen. Amen. Hih pa cinapa tungah Topa tua ni thu khen lo. A tungah i toh ciang bang mu ding? A lawmte. Mi bangzah? Mi li. Mi lite bang mu ding a Jesu? Mi lite i upna, mi lite i deihsakna, mi lite i lainatna. Jesu a muh teh hih pa thakhat a damsak. Amen. Pasian mite i lungsim tawng a lunggulhna pen Pasian thupi sam. Paunak a lian 10, a neu 22, 22na, midikte i lunggulhna Pasian pia hi ci. Tua hi leh tuni ken i gam a dinga kuamah muh lo a khitui luang ka thungetna Pasian in mu ahih takteh i gam a kikhel lo phamawh hi. Na innkuante a dinga dangtak le lunggulh a Pasian mai na zuatna kuamah na muh lo Topa'n mu hi. Dena mi lite nuntak zia, mipi tampi tak biakinn dim meumaute a muh lo a Topa'n mu ahih manin tua mite i deihsak lainatna i vangliatna in hih mi khat a hotkhiat mah bangin, tuhun a om Kawlgam sungah mi siangtho honkhatte i veina hangin i gam a hot kul ahi ve. Halleluiah. Na kiangah te na hopih aw, nang thupi mahmah hi teh na kici vua guai. I gam in nang kisam hi na ci aw. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tua mi lite i lunggulh le veina lainatna zangah na a sep mah bangin mi siangthote i nuntakna a hun nong man bekbek a leitung a kemkem a khualkhual lai na maw. Tua hi tak ciang a Zangkong leitang nang hang a Zangkong leitang a na ne ne hi bek ahi, a na hong a ne hi lo ahi. Halleluiah. Na kiangah te hopih aw, na kitheih lo nang pen sponsor pi ta kici maw. Halleluiah. Halleluiah. Mi siangthote i sunglam kalisa Pasian thupi si. Amen. Tua hi takteh zan khawng themthum a na thunget khawng Pasian in a awlmawh lo hi. Ding i sak khak lungkham lua mah pen lung i mawh lo. Bang hang ka tanu ihmu hi ciat lo mawk hiam ci a lungkham hi tai. Bang hang ka tapa tawlnga hi ciat thei lo hiam ci a lungkham hi tai. Bang hang a mite a lung i mawh lo. I thu nu ah om hi ciat ding la Pasian deihna hi. Peter zu bang hi kammal siksan a, zingsang ciangah a kigo lum ding ahih lam thei sinsen napi, kolbul khau i hih zihziah napi, ihmu dikdek maw. Hi kammal a siksan luai. Topa in kong thei. Kei a ding man zingsang ciang ni suak ding pen kei suahtak nang hi bek ding a. Kumpite thuvaihawmna va pai lo ding hi. Bang hang hiam cih ken Pasian ta ding cia. Ihmu hi cia leh ciang. Kammal neipa pen lunghimawh luai tak ciangah, Martha, Michael tuaksuk inla. Oi, lawmpa ding muang lua, a ihmu cia nak dangdang zawzen in a, pai unla, phong unla, honkhia un ci. Amah phong, amah honkhia dingte van phong tong ci cia, a khel pen ci lai lai cia. Khel pen zah khop a phot kul lai. Tua zong in Pasian tel i mawk pen. Halleluiah. Halleluiah. Na lungkhamna na tel zai Topa tel lecin nang lungdam ding ve ci. Na kiangah te hopih aw, Topa, na lungkhamna na tel zai Topa tel lecin khang ma liang ding ta ci aw. Mimal ka sim Topa hopih ciat ta hen. Okay, lungdam. Tua zah a mi siangthote mai-ah a kiphul kha thei thu khat om hi ci. Abraham in a nuntakna ah kial khat phul kha. Abraham nuntakna a kialkhat phul kha. Piancil 24 pan 5-na sim ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Topa gensa bangin Abraham pai a, Lot in zong a zui hi. Haran panin a paikhiatin Abraham kum 75 a pha hi. Abraham in ama zi Sarai, sanggampa a tapa Lot, ama paikhopsa a theihsa khempeuh le Okay. Okay. Ka Lai Siangtho ngen pak ning ei. Hih ni tun ciang zong hih Lai Siangtho kammal limtakin ah na sim beh ding uh hi. Aw, lungdam. 10 panin ah. Maw, i pen ngai lo. 10 le 11na i simsuk ciangin, ထို့နောက် ခါနာန်ပြည်၌ အစာခေါင်းပါးခြင်းဖြစ်၏။ အလွန်အစာခေါင်းပါးသောကြောင့် အာဗြံသည် အဲဂုတ္တုပြည်၌ တည်းခိုခြင်းငှာ သွားလေ၏။ Topa Pasian in Abraham samkhia, na minamte le na pa beh le phung le na khua nusia in kong sawm nading ah pai in ci. Abraham in zong aw le ci-in ah hong zui. Pasian samna Abraham in hong zui a, Pasian thumang takah hong pai hi napi-in a lampi uah kial tuak mawk hi. Abraham in kial nasia tak hong tuak. Lungkhamna lianpi a nuntakna sung pia. Tua kial tung pen nek le dawn, silh le ten bek hi lo-in ah, Abraham innkuan sungah nasia mahmah kial tung hi ci. A zi pen kumpipa in ah hoih sa lo. Ama zi a laksak. Na mit dim ta zong na et ngam lo, na pasal khat in tenpih le bang lo ding. Ka mang hi le ut sing na cih ding lo, ba dang mang lo. Abraham, Sarah i hoih dan pen Lai Siangtho siang a gen teh nasia lua. A khe tul nuai siah bekbek a kiat pen pasalte ling ziahziah zui. Zomi nungakte khe tul nuai siah le nui siusiau deuh thei. Abraham leuleu Sarah i hoih dan pen kumpipa a kipan a gam minam bup in hoihsa ahih manin ah kumpipa in ah sui a zi a sui. Tua laitakah Abraham pen kumpipa a nang zo ding mi hi lo. Angmu tuah banga kituah lingleng. Tua hi leh an lim pen na hon na thei nawn lo ding. A kha-ih pen sau mahmah lai. A kha-ih sin tung nai lo lam kal kial tung hi ta. Nupa kal kial tung ta. Lungkham cih taka lungkham. Tua sang a dawai zaw khat bang hiam cih leh Pasian in Abraham hopih nawn. Tua hi a lo ve, pan a lo ve. Kua hopih zaw hiam cih leh a galpa Pharaoh hopih hi ci maw Pasian. Abraham tung hopihna tung ngiat nawn. A zi kilaksak. Tua ciang amah kiang hopihna tung nawn lo. A kumpipa hopih zaw lai. A zi a laksak kumpipa. Pasian hopih zaw. Thu mi khat a dingin ah a haksa mahmah ding pen tua hi mah. Topa in amah maipha pia nawn loin ama galpa maipha pia zaw. Pasian in amah angvan nawn lo, a galpa angvan zen. Hih zah in ah Abraham innkuan sungah, innkuan tawh kisai in ah lungkhamna, masuan tawh kisai in lungkhamna lianpi hong tuak a, a inn sung bek bang dai lo in, a kha gam sung bup daihpi in dai. Abraham a ding peuhmah, tua lai-a khualzin nadingin ah, hih tengah tun i phone sung khawngah i nai tungah om ziau, negative tate a om hi lo. A kua mi pum et ding cih bang, Topan tua ci pai ma, tua tengah pai cih bang lianlian a, hekhap zuih bangah a pai laitak a, a lamlak Pasian in lamlak nawn. Koi lam ciah, koi ci om ding cih peuhmah, i vekpi in ah Abraham dinmun ding khat lungngai khawm. Nakpi takin keupi in keu ding. Bang hang Pasian mipa tungah tua bang tung lo hi. A hang pen Abraham tungah hih zah a haksatna a tunna a hang pen bang ahi ta? Lot a tonpihna hang hi. Kua tonpih man? Lot. Lot tonpih. Pasian in a sap pen Lot sam ahi, Abraham sam ahi a? Abraham sam. Abraham sam. Lot tonpih i cih ziau tak ciangin, Pasian i ngaihsutna pen naupang vai tawh kibang sa kha ding hi a. Hi lo, Topa Pasian Abraham lungtang tel cih tak a tel a ciang khasiat pia, khasiat pia. Bang hang Lot tonpih hiam cih leh, tua laitakin Abraham in nasem nei ta. Nasem nei ta cih pen, zawng nawn lo cihna hi. A nasemte sep ding van le na le ganhing tuamtuam zong a nei ta hi. Pasian kiang pan mah, a beh phungte kiang pan mah pusuak ciang Abraham amah bek hi nawn lo hi. Tua ahih manin Abraham in hih bangin lungngai hi. Pasian tawh kikum lo hi. Kuamah tawh kikum lo hi. Aman hih bangin ngaihsun hi. Hih mun panin pusuak mawk leh lamkal ah bang lo khat tuak leh kei lamah panga gal hong dopih ding le kei hong hu ding kua om maw? Kei sung panin lah ta nei lo ing a, tua hi takteh ci-in sanggampa tapa hong sam hi. Bang dingah a sap hiam cih leh amah a hu ding a sap. Lam khat leuleu ah ka pai pai uh ciangin ka u ka nau le ka beh ka phung tawh om nawn lo ka hih takteh, ko nupa bekbek ka pai uh tak ciangin, en kum bangzah pha ci ta, kum 75 cih khawng peuh mah pen a tha nakpi tak tuam ta ding. Ka nasemte na ka neihsate a neih gawh man un lamkal ko nupa bang lo hiam aw khat hong suang mawk leh hong hu hong kem ding kuamah a dang om lo tak ciangin ka sih phial leh zong ka gam a luah ding bek in ci-in ah, ci le sa vai ah kikhualna tampi tak, ngaihsutna tampi tak tawh Lot a tonpih. Tua pen Abraham lam pan a thu vaihawm siam mahmah tawh kibat a, a deihsak mahmah le a minthanna kuamah tawh hawmkhawm nuam lo, Pasian lampang pan leuleu a, Pasian a muan lohna. Pasian a muan lohna. Pasian pen a kei hong kem ding lungchong lo hi cihte ciah pan lian lo a, lungchong lo hi a cihna khat. Thu khat in gen ni ci leh, Pasian le ama kikal ah milim khat Abraham in tonpih. Zong thu khat. Peter laikhak nihna i sim tak ciang, Pasian sanga i muan zawk a om nak leh, Pasian sang it zawk i neih nak leh, Pasian sangah liatsak zawk i neih nak leh milim bia kisuak hi ci. Tua ahih manin ah Abraham in ah Pasian Pasian le ama kikal ah kuama theihpih lo milim khat koih. Tua milim enin amah lungmuang. Tua milim enin amah khamuang in ihmu hi. Tua milim ngaihsunin khamuang in zingtho den kei. Pasian in nasep in a om nawn lo. Pasian tavuan lakna om nawn lo. Tua ahih manin Topa Pasian in Abraham hopih kum bangzah sung, kum 20 sung. Kum 20 ci kei ve. Nai khat sung Pasian ompihna i ngah loh bekbek pen kisinuam in a. Tua ahih manin ah kum 20 Topa kiang pan thu tung nawn lo. A innkuan sung, a nupa kal sung, a masuan ding na khempeuh a sipuai a kipan buai hiah a buai khin na hi mawk hi. Hih neite a ding bang thu hong gelh hiam? Ei zong i nuntakna sungah Topa sang liatsak zawk i nei. Pasian sangin muan zawk na neih khak. Pasian sangin lamet zawk na neih khak nak leh Lot hi leh, tua in na tampi tak khak ding. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. Pasian in ama minthanna kuamah tawh hawmkhawm nuam lo pa hi. Amah bek in bil la pa, amah bek a kilang nuam pa hi. Tua ahih manin na min kua hiam a cih leh keimah ci lian. Tua ahih manin Abraham thupha piak ciang zong mi a tawh hawmkhawm nuam lo hi. Tuam silsel a specialist a pen nuam. Topa khut ma omsak nuam bek hi. Inn sungah i bawlpen neng, i samkilh neng, i phim neng nangawn Topa min a om ding Pasian deih bek hi. Halleluiah. Inn zong Topa min ahi ding ut bek amah. Neih khawm ngeng ngai ci ut lo. Nungak khat in pasal nih nei mawk le pasal nih numai zong khat nei khawm cih khawm thei lo ve. Pasian in zong leitung tawh ei hong nei khawm lo. A tuam sinsen a ei hong nei mawk. A deih bang design a ei hong bawl mawk. Khat i hong idea tawh ei hong nei khawm lo. Abraham in tua sungah Pasian a kikah khai. Thumang taka zuizui napi in Pasian a muan. Ei a ding thu tampi tak om kha inteh. Pongman taka biakinn i kikhop pen a kikhop lo sang hoih zaw hi. Ahi zong i khek pen biakinn tung thei hi. Na suan Topa sangin liatsak zawk na neih khak leh manlang taka i phiat hi. Amen. Amen. Jeremiah 70, a neu 7, 8na ah Topa muangin amah bel mite thupha a ngah mi ahi hi ci. Kua muang ka hiam? Limtak a kisa hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mun tuamtuam ah a enhuai mahmahte le a paktathuai mahmahte ka kankan takte Pasian muangte mai ve. Amen. Amen. Muan piang muang le. Min haisa liang zah khawng a muangte hi lo. Tua mite tawh Topa sun piang kisung. Lamdang, lamdang sa. Topa hoihna nang tawm ta hi. Amen. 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 Tua hi takteh Pasian pen um muan kei. Hi lel, koici muan nei a? Lawmte kidong. Na pil hia? Pil lua. Bangzah pil nge? Pil pial. A pil, a pilna i a ciangtanna gen thei lo hi a, pil pial. Pasian, hih tengah Abraham in ah za a za Pasian tawh na kinga lo. Cih pen i beng kin. Mimal khat sim Topa'n thakhat in hopih ciat ta hi. Tuni a na kha sum sung pan a sawm a khat na khen lian ding takteh na leiba teng cing lo ahih ciangin na lungsim na khawlsak kik pen kingak na mang lo. Topa Pasian limlim pen a masa ut ahi lo. Amen. Na Topa na Pasian bang teng tawh it in ci a? Na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh it in ci a. Bang hanga a masa pen hong kal den hiam cih leh, amah i masak ciang aman ei hong masak hi. Amen. Tua a deihna taktak pen, ei pen ama masak mi i suah det kei nading a deih mana masakna hong ngen. Amen. Amen. Bang hang an pal hong ngen hiam cih leh, a ciang laite a muan nawn. A ciang laite a pun semsemna ngai ve. Topa Jesu nangawn in ah thawhkik an pal a Pa pia hi. Hi lo hiam mate? A Pa pia. Tua hi tak ciang, hih teng Abraham in ah Pasian zam a liansak zawk a. Ka lei nuntakna ei zong lungngai pah ding. Topa sangin ka liansak zawk bang ding. Cih sinsen pen kuan man lai huansak lo a, innsiam nuntakna ah ei le ei sami buai phisak. Kua muang na hiam? Pau Lian Mung kua muang na hiam kici. Khamtung lam nupite bang phaitam vok khawi a muang luai bang. Taten sung kham kham le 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 ceci mai. Topa Pasian pen hong it luat tak ciang a, amah sang i muan zong a om le zong hong hetkhialhsak thei lai. Tua pen hong it luat manin hong gawn lo manin a kiciangtan lo, tavuan lakna hong piang lo manin. Mimal khat sing Topa hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian sang it zawk letsak zawk i neih nak leh kial khat tung thei. Bang tung thei? Kial. I nisim nuntakna lungngai pah ding. Tua in ah ei a dingin thu khat hong hensawm hi. Tua hi leh tua innsung buaina a ven nading bang lawh? Lai Siangtho sungah a ven nadingin bang lawh ding hiam cih leh, Piancil a lian 13 neu 12na ah Lot tawh kikhen kul hi ci. Kua tawh? Ya, Lot tawh kikhen kul hi ci. Ok. Lai Siangtho sim ni na, i vekpi in ah kimu thei sim khawm ni le. Ama kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin Topa in Abram kiangah, khuadak to inla, nangma omna panin leilu lam, leitaw lam, nisuahna lam, lei le nitumna lam en in ci. Ok. Lot ama sungah a koih laisiah, Lot tungah a kingak laisiah, Pasian tangin Lot a koih laisiah, Topa kiang pan thu tung nawn lo bek hi lo, Egypt ah ciah kiksak uh. Ama pang nawn lo, Egypt ah nungkik, a it penpen kilaksak, mite sila suak, Pasian hopihna kang lian. Tua khempeuh kum tampi a thuak khit tak ciang Lot tawh kikhen. Lot tawh kikhen ni lian mah hi. Ci hi ve. Ama kiang panin Lot a paikhiat khit phet ci a tua lai sung bang. Lot pen Abraham kiang pan a pusuak khit lian, a kikhen khit lian teh Topa Pasian in Abraham sam a puanbuk pualam samkhia in ah, a masuan a maban dingte limtakin ah hopih pah hi ci. Tua manin nuntakna sungah Lot tawh i kikhen hi. Halleluiah. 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 Muanzawk tampi takte i sung pan lakhia a, Topa nang bek mah. Laphuakte in ah tuipi a kilawh a, tuate tungah hong paipih thei Topa nang hi teh a cih bang. Lot tawh a kikhen lian ciang Pasian kiang panin angvanna hong tung kik hi ci-in Lai Siangtho in ah gen hi. Korin nihna a lian 6, a neu 17na ah Paul zangin ah Topa in ah mi siangthote tungah bang thu gen hiam cih leh, Tua ciangin ah note kong sang kik ding a ci. Note i pa kong hi ding hi. Note zong keima tanu tapate na hi ding uh hi, ci-in a vanglian Topa Pasian in gen hi. Tua ciang a cih takteh bang hun ciang hi ding? Kua tawh i kikhen ciang hi ding? Lot tawh i kikhen ciang. Hi limlim. I nuntakna sungah lawn theih, neih le lam ding le genkhiat ding na muh theih a om pak lo hang, Pasian le i kikal ah milim a om kei limlim nak le punna i ci khen hong piang ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I man kha sim Topa hopih ciat ta hen. Lot tawh a kikhen lian teh bang piang ta hiam cih leh, Pasian in pheksa hopih hiam? Topa hopihna, Topa kiang ah cinamte manlang tak hong tung ta, a lampi kihong ta, a ton nading lampi ding khempeuh thei ta, a pai nading khempeuh thei ta, tua bek hi lo. Pasian kiang pan thu hong tung ta ahih tak ciangin Topa Pasian in ah tua Faro lungsim na sep. Sarah pen Topa Pasian in na na kepsak bilbel. Kitenna taktak pawi a bawl masiah Sarah pen khan sung khat ah koih, kumpipa. Khan sung ah koih hi ci-in a koih. Tua bangah a koih, kiten ding ni pawi lianpi a man khit lian tak ciangin Taiwan ah a zi a suak ding. Tua pen Topa Pasian vanmite in na na kepsak. Abraham kiang panin, Lot kiang panin Abraham kikhen lian uh takteh Pasian khutna hong kivik in ah Pasian in hopih, kumpipa. Hih mi siangthopa tungah na tatkhialh leh nang le na gam sungah pasal khempeuh hong dawh bawl kei. Abraham zi ahih manin pia kik in ci. Abraham in ah kumpipa la hopih ngam lo ahi maw? A hopih ngam vet lo napi in ah Pasian bang hong tang. Topa Pasian in Abraham kusa na sep. Kumpipa lau lua. Ling ziahziah. Abraham sam. Aman Abraham pen a sungpa ding a na ciamteh hi ahih ciang. Pai. A bang na cih leh hih pen ka sanggamnu cih na hiam? Kei na lianpi a semkhial ding a vaihawm hi lo na hiam? Ci-in ah amah lau lua, ling lua, ling kei. Abraham in zong, ci le sa tawh ko kigamla lo hi, sanggam mah hi. Zong ka zi hi, ka ling kei ni. Thu kei lo gen kei takteh. A zi a laksak lai letsong khat a piak banah tun zong a nasem honmang khat piak beh in a zi tungah a koih kumpipa a lawmnu zep nading a koih. Hih a ngawng bek pek a, khi bek pek a awhsak pen tawi sagih bang pha hi. A khut mete a khat khit khat a a koihsak khut sip le sengte pen nasia lua. Hih a ci kumpi khempeuh a samlam nangawn a kham khaisak hi na. Tuate khempeuh lo sut nawn lo. Abraham kiangah a zi tawh a tunga om uh le khamteng tawh pia in. Lot tawh a kikhen lian takteh Abraham a dingah thasan kul vetvet lo a, a zi a ngah kik, a lungtang a tawldam kik bek hi lo in ah, thalawh hethet lo a, ngun le kham tampi tak tawh tua nung Pasian a ngah lai se. Tua hi leh Abraham a dingah Lot tawh a kikhen pen muanhuai zaw mawk hi lo hiam? I nuntakna sungah muh theih lawh theihnate tawh i kingak sang, muh theih lawh theihna khempeuh a nei Topa tawh i kingak mah hoih zaw mawk hi lo hiam? Halleluiah. Tua Topa khat hun kei na pek siahsiah ding hi. Praise Him. Praise Him. I mah Pasian Topa hoihna tawh ciah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I Pa hoih lua. Ka pai tam tuah lo i kah guk. Bok tawh pen pan e. Hoih kisam lo mi e, mihaute e, pia e. Sum kisam lo mah. A nei lo zuak lo, ahih man a lei thei lo e. Kei zong leitang tungah pai. Sik ngiat Jesu min tawh. ka lai. Ka leitang phak, ka lukham a koih. Zingsang nitak hih leitang pia hi ci khualak. Khuazak pan crusade bawl tung ka tun nitak a, tak lo ken to ngeingai. Tua ni taktak ciang a man na zuak ta. Sum kisam lo teng in hong en to. Sum kisam pa in ah mu nai lo hi lai, thei nai lo hi lai. A tua teng pen ka inn mong kah to in ah, hong gam lum to ve uh cia le ka cih leh, na bek in ah a bel hi uh ei sian ci, khem lai lai. Mang lo en kei le hi aw. Kei zong, Mangte pau le sei nih maw. Ena. Biakinn lam zawh kum i tan hi na, biakinn en ding le a en zawh sawt ta ding. Lo en uh hi ci ka thei. Kuamah dong lo, tua ni zan pulpit mai-ah ei guak biakinn ah ko zong ka sei hi bang lian hi. Khuk cing Topa hopih. Topa na ding kitamsak nek hi teh. Pasian mai na kikik. Zingsang khuavak ma pai a neite kikik. No na lo zuak maw? Zuak. Sa cok suk ta maw? Cok nai lo. A neih tam lo i ciang ka piak ding neu thei lo. Kua pen in tuni sung pen masa pen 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 hi ci. Tuni sung pen masa pen masa pen pen ci pen mah pen kia ni sei kua mui ta. A inn ka tut lian tak ciang a, ken amau pau thei lo lai kai ciang a, kong mai a zi kau pa sa ka piang lo sa. A nu lu tak teh, inntek nu pen wheelchair kong pusuak. Thu dang teng ka gen ma, amau wheelchair kong pai tak ciang a, thu ngetsak phot ning ci, thu ngetsak phot, ka ngetsak phot, tua tak a gen ni na. Sung pe masa pen na ci tak teh kei ko sum om lo. Tua teng tua zahzah zon ding cih peuhmah pen i khuak bua zong kingaihsun thei. Kei zong ciah to kik vingveng in ah ka thungetna ngei mun ah thu ngen. I pa hopih. Aman vision ka hong pia, hih nu tawh kimu uh ci. Kei zong ka vision muhna ngiat a pai. Tua nu tawh kimu. Lo lai-ah a thu teng ka gen leh amah pen ka kitangsak sum hong pia nuam lua, kawm tungah lam kei. Pasian hehpihna tawh kei sum pia masa pen hi ziau. Amen. Pia masa pen hi ziau. Pai sung ka sum teng kua vai veng leu. Ka pai ka ma bok lamen leng. A mu mu lo na man ka zuak zong ka teng ni nga lo. I ka buk lo tua cia, tuna teng tul tampi tak man. Bang bang ai zong. Pasian le ei kikal ah lawm i nei lo ding. Na khuak in a deih lo a phamawh kei. Na neihsa na deih lo a phamawh kei. Lawm le Pasian le nang kikal ah lawm lo kei. Topa Pasian amah a itte a thei hi. Korin masa lian 1 neu 3na, Pasian in amah a itte a thei hi. Halleluiah. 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 Okay. Hong zui dih vo, Topa Pasian pen a piang theih lohna khat, a piang theih loh hun laitakin a piangsakpa ahi hi. Amen. Amen. Ama hihna a um mite tawh na lian tampi tak a sempa hi. Na kiangah te hopih uh, na lawm tawh kikhenkhen na kici vo. Mimal khat sim, Topa hoihna tawm ciat ta hen. Amen. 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 Okay. Kua tawh kikhen ding? Kua tawh kikhen ding? Late 118, tang 8, tang 9. Bang ci ta? Mite i muansa, Pasian muan ding hoih zaw. Kumpite i muansa, Topa muan ding hoih zaw hi ci ahih manin tuni Lord tawh i kikhen ding thupi hi. A nihna ah Isaac nuntakna a kiampih tung leuleu. Isaac i cih leh kua ta hiam? Abraham. Abraham ta. Lungngai dih ni guai. Pasian mite khang sungah kiampih. Isaac. Isaac nuntakna sungah kial nasia taka hong tung. Tua kial tunna hangin Isaac innkuan bangzah a buai hiam cih leh Kanaan leitang tungsa, Kanaan nopna a ngah ding, Kanaan gam a luah ding a Pasian sapteu napi in, Egypt ah tai kik ding khopin lungneuna, lungkiatna, mangbatna lianpi nuntakna sawm piang cih thu Lai Siangtho mu hi. 26 neu 1 pan 5-na ah sim le hang. Khat, nih, thum. Abraham hun lai-a kialpi banah tu-in tua gam sungah kialpi dang khat tung hi. Filistia mite kumpipa Abimelek omna Gerar ah Isaac pai hi. Ama tungah Topa kilang a, Egypt ah paisuk kei inla, kong gen ding leitangah teng in, ci hi. I sim gen kammal zangin Topa'n mal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Okay. Isaac khang ah zong a pa hun a a tuahkhak thu mah uh tung hi ci. Tua leh misiam lote nuntakna sungah Pasian in ei gen thei ding deih lo hi napi in, bang hangin vai tuamtuam kituak thei hiam cih leh, i nuntakna sungah ei le ei kitel thei na hi. Isaac in ah tua haksatna hong tun ciang, nuntak ngak nawn lo, nawkzawh ngak nawn lo ding khopin a nuntakna le a tha hong nem a, a innkuanpih teng khempeuh hong kaikhawm in, a puanbuk teng phelkhia in, a ganhing teng kaikhawm in, ledisak in, a van khempeuh hong gawp khit takteh a gante tungah suan in ah Egypt tai ding hong sawm hi. Egypt pana Kanaan kipaipih. Tuna maw pen Egypt a tai ding sawm cih takteh, mai pai ei a, nung kik ei a. A masuan uh khangto ding ei a, tolh hi ding ei a. Tolh cih limlim pen hi lo ei. Nau tolh cih bang, nau tolh cih. Tuna a tolh ding, i tolh peuhmah leh i ma i tun kik nading pen a phuakhak tam zaw piak kul ei. Tua dinmun ah amau hong pai ta. Kial tung nek le dawn mahmah zong amau sungah kial tung ta. Na pia zawn, pia zawn. Cimawh lua, haksa lua, kem thei lua ta. Bang hangin hih zah in haksa hiam cih leh, a hang pen Lai Siangtho i et takteh, a hang pen khaitu lo. Bang hang hiam? Bang hang? Kua khaitu lo? Ya, Isaac in ah khaitu lo hi ci. Tua gam sunga om mite, Gerar khua mite deihsak lo. Tua mite tawh zong naitak a om khop zong. Tua ahih manin ah a lungsim sunga thu tuamtuam hang le a deihsak lohna, a lungnop lohna le a it lohna tampi takte kaikhawm khawm a, a tuh ding khai a na tuh loh manin ah, khai a tuh loh tak ciang mite pen thuak hi lo, amah innkuan nangawn in ah haksatna hong thuak cih thu Lai Siangtho sungah hong gen hi. Lai-at siamte na gen ciang, singlamteh om kei leh bang zong lo thei a, tanakhu bang hi a, khamlukhu zong lo hi. Khai ci a kituh kei leh i at kik ding zong om lo hi. Lai Siangtho in tua mah hong gen hi. Isaac nuntakna sungah a tuahkhak thu, thu lianpipi hi lo, khaitu cih ziau lo, lawmtanpi cih kiau. Thu neu mahmah tawh a kipat a, suangtum golpi palkha a puk kua om ngei. Ben ciang a suangpi khat palkha a, ai, ka lai sai ci ba puk om hia? Om lo, bang khong ai ai puk na pen. A neu ci khong, a neu ci. A bungpipi lo muam khat khawng hi ziau. A thawlpi lo pek khat khawng mah tawh kipuk hi ve ni na. Tua ciangah i awlmawh lo, i thusim lo tata mah tawh na lianpi a piang thei i mawk hi. Panmun lakna a ni ni panmun lakna i mang het lo hi thupi hi. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hi. Khai tuh lo cih kiau hi. Tutung Tonzang ah, Tonzang mualpi ah crusade ka va bawl. Lam thak a kibawl ahih manin ah mawtaw khempeuh pai ngam lo. Mawtaw khempeuh pai ngam lo, mawk dia mawtaw pai lo ding a, gun pan a taisun a taisun bang pha lai. Tua pek mah khe tawh pai le a tawpna takte nung kik kul ding hi. Ciang cin a, a pai ngam ding mawtaw ka banban le Pajero khat. Tua Pajero tawh pai tawh Thailand ka tun ma tui nih vei so. Nai le ci. Tua Pajero te kigen khin a, Beijing dah khin kigen khin ka ciang ua amau hawlpa tawh kiho. Mawtaw khat hong laisak. Tua mawtaw tawh pai tawh. Tua mawtaw zo lai lo, Dimlo khua tawh teng ka tun tak ciang ua pai thei lo leuleu i ci tattat. Kan ling taihtaih maw, ko la mi a tam i pek. Bang ci maw, han ciang tak a Tedim. Tedim tun ciang a an ne. Aman va, motor pan a motor pen sisi, checking baw baw. Tuni tak crusade kipan ding ahi maw? Motor pa ken ken. Ni thum tak kitam ding ina, tuni tak crusade kipan pa ding. A, saizing ciang tendang kipan pa ding. Sun nih pek mah tendang kipan ding. Tua pen hong hah ka ding, ka ci le. Ka ciang mah zong. Kuate checking a bawlsak kei tak ciang a. Na si lai khempeuh phuk kul. Na tengki zong laih kul hi. Ci ta. Tua hi peuhmah leh khuamial a zong kiding thei lo. A lungkham lua. Hong pai in a. Sia aw, tua ci mawk ahih takteh tuni bel kitung zo kei limlim in teh ci. A tung zo ding nga pa inn pan hong pusuak hi ci. Nang na mawtaw tung zo kei ding lo, a tung ding mawtaw khat ka vai pah lawm. Amah zong lungkham lo, ai kei mawtaw ding peuhmah dang om lo. Tua leh kei zong, Myanmar, sorry, Loibol a Lamtawng. U Lamtawng, ka mawtaw ngetsak sin aw. Ci. 98 Sakol lam camp ka bawl ua kikhe veve Lamtawng. A siat bek ui lo gilo lai. A nuai-ah tu-in a kei pulpit tung a hun zang pen to piang to zen uai. Topa Pasian lawng a, a khel. Tuna tua lai zuhai khat zong a bat a ngah zo lo uai. Kuan man muang nawn bek. Tuna Pasian thupha pia. Ei Tedim ah hau pia hau kan suak. Amah zong nasem lai tai thei. Motor pa kiang uah na tong pian ci a tong. Motor pa bel motor muang nawn lo lo ahih ciang motor dang zong a tong pai. Motor start a gin, a gin, a gin. Buai, buai kei tak mah in ka ci. A datsi khakna hong phel ziau. Guli kipi cia khat. Hi cia khat. Ko hi cia khat pen. Eu kei ziau. Sia hi hi zen. Ci mu. Ken tuni pawlpawh lian kei bek hi na. Ka thonginn sung pawh lian kei bek pilna tak kitak mah. Hi cia khat guli kipi cia khat. A bang hi na hi khak thei hiam ka cih leh Japan te na na khempeuh peuh mah auto ding a na bawl hi ci. Ahi hangin hih mawtawte pen ei kiang tun takte a thak tawh i kibat bang i sak a. Amau kiang pana a zat nawn lo. Ha na buaksa. Hih mawk ahih ciangin a sawtna tak ciangin a sathau pen auto ah hih bangin amau hupa hun a khah den. Tua pen hih pawm ta ahih ciangin amau auto ah hih kik thei nawn lo hi ci. Hih kik thei nawn lo hi, khak cip hi ci. A khak cip tak ciangin a sathau sungah puan nawn lo ahih ciangin silai puan thei lo. Kia siksik ta lehang puan thei lo hi ci. Nong gen khem lo a vekin ka tel lo hang. A neu no khat in mawtaw hu buaisak thei cih tel ing ei. Mawtaw hawlpa va zong sak o ci. Amah zong tua tawh hawl phei a inn vua kik tua. Na mawtaw pai, paipih mengmeng o, siate tunpih mengmeng o va ci. Pai thei lo ding ei ve aw ci. Bang hang? Muang lo lua. Tua hi leh hih ka inn sak vua, hua lam to ta kah to zo leh na muang dia. Hua khawng a hong kah to zo ta zen pen cin. Dim lo khuataw teng a phei kah. Koi lak a kah zo pek mah ding hi lo. Hih teng a kah zo leh na paipih ngam ta diam? Paipih ngam mah ni. Lamtawng in hawl lo. A mawtaw pen vilsa. A dawnna khawlsak. Na muang hia? Lamdang ei. Tua sung tua pai. Mawtaw pan a bang teng hih na hia ci leh. Gel lo leh ci. Gul i kipi cia kha ding. Mawtaw buk pi kha. Nuntakna sungah i hamphatna le i thupha khak ding na tampi takte le a gol pentente khong hi lo. I awlmawh lo ziau, khawng nei ziau. Na sabuai ah miksi samsam a pheisa piapia ta le cin pai kei le phamawh lo, ngaphit them koi aw pai. Nang a bia buai tak lo hi napi na, inn sung a nin sak khom ding na khom ai tak cia ni zo. Tua mah kha bang sung peuhmah pen a themthemte mah in nang a ding pukna kipansak. Pilvang ta. Amen. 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 Mimal ka sim Topa'n hopih ciat ta hen. Isaac hun ah zong a piang thu pen khai a tuh loh ziauna. Bang hang khai tuh lo, a hang tampi tak om ding. Tua teng koih phot ni. En bang pilna la ding. Ei zong i nuntakna sungah khai cih i tuh ding. Halleluiah. Halleluiah. Khai tuh a kici pen thupi mahmah. I kei Israel mah bangin i nuntakna sungah khaici i neih leh, Isaiah 55na ah khaici a om leh Topa'n daitui pia a, tua khai te a gahsak hi. Nuntakna sungah khaici nei limlim lel peuh leh thupi. Sumpi i khiat bekbek zong a taktak pen in Pasian pia a kingaihsun ahih manin a angtang tak i piak pen a hoih. Ahi hang Pasian in a ei a ding a tuhtuh mah ngaihsun lel. Pasian na ka sep ka lungngaih ngaih takteh ei bel i pa a den a sem kingaihsun ahih manin na i sak, haksa i sak ciang zong i pa a ding hi ci a tua mah in thang pia. Ahi hang Pasian in a ama a ding hi a cih sangin nang a ding a semsem hi hong ci. I nasepna i thaman mah ei mah nesak mawk ahi ve. I tu i tate mah ne nesak mawk ahi ve. Pasian a ding peuhmah. Khaici. Nu le pa sanggamte zong na nuntakna sungah vai lianpi khat nangmah i hihna i a cit zawh lohna khat peuhpeuh na kitangsak leh bang lawh ding hiam cih leh khaici tuh ding hi siang. Bang hi ding? Khaici tuh. Khaici pen manlang mahmah, Paunak Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh mi khat in ah a tuh khaici at ding a ci. Mi khat in tua a tuh khaici tawh ama lampi kihong ding hi ci ahih manin khaici tuh. Khaici nuntakna sungah tuh ding. Khaici nei hamtang ding. Nek ding bangmah i nei kei lo, khaici i neih nak i nek ding piak ding hi. Halleluiah. Vaimim bung khat nei, gawi in ah, nek dingin bawl leng, nek thum nek li tawh bei ding, kal khat sung bei ding hi. Ahi zong tua vaimim bung khat pen khaici in tuh lehang kum khat a kikai ding hi mawk hi. Khaici i neih thupi hi. Pasian in tapa khat bek a neih koih gige mawk leh mi zah um lo ding. Khaici hong tuah hong puhsuk a takte, hong tuhsuk tak ciang eite khempeuh ama sungah kigah thei hi mawk hi. Pasian sungah khaici tuh pen i nuntakna zingin ah manpha. Amen. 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 I mang a sim Topa'n hopih ciat ta hen. Saklam sang ka kah lai, ka ciah nading uh sum nei nawn lo. Ka ciah nading uh sum nei nawn lo ka tak ciang ua bang lawh pek mah ding ci. Kei zong ni thum an tang. Ni thum an tang Topa, hih mun panin a inn ka ciah theih nading uh ci-a ni thum an tang thu ngen. An tang thu ka nget leh a ni thum ni ka man khin takteh, tua ka sang ua nek le dawn lamah tavuan a lam a kaipipa in 10 hong pia hi. 10 ta niang kei hai 10 kei a. E mu ni hong tun zo lo ding tua sum in a. 10 ni thum an ka tan le 10 nga. Kei zong ka lungsim sung suak pen khaici tuh ci hi na. Ka pastor pa kiang maw sa lai, sun sang a pastor pa kiang pai vingveng in a, amah nih bel cihtak lo, ei zong a ken ka neih khel lo ciang a, siapa kiang khaici tuh. Sia aw, khaici tuh. Hong sansak in a thu ngaihsak. Man hong sansak, thu ngaihsak. Inn lam ka ciah ding uh ni nga i sak takte, hih lam pan a sang kah ding siate khat hong paito. Madras ah MPH a sim ding. Hong paito pen in a, ko kiang pan a phone a set leh, kha khat zekai cih tu kum ngah lo nawn lo ding. Mai kum a ding in a hong ciamtehsak ding. Hong pai nawn vet ken ci a, amah kha khat zekai. Ko a ding a nupite a kaihkhop li le sum pawlkhat hong pua. Ama sang sum ding khempeuh zong kizang nawn lo ding tak ciang a ko zai ding suak ta. Mah ta ciah ding dia. Ka ngaih sitset takte amah sang kah ding pai hi le a takte ko sum pua ding pai hi zaw. Tua pen ken tua ka ngaihsun ka hi. Pai suk. Muli tu. Muli pan a tua lai tu, tu lai hun in bang hi lo. Na cet lo mahmah i tak ciang a, ei lam galkapte na i samdal pan a i khepi muk dong nam zen. India kiba nam hiam? I zen. A muk ta, a phawk khak peuhpeuh la mat pian. Pai ciang a nupi zi paite in a ka man teng uh pua in a, amau ante tawh selsak in ta a kikop kei a kipai. Zan nai 8 a siam a ding tawngte in a tu. Ko pen gim mahmah, gilkial dikdek a tu. Mandalay a ei mi a hau mi pawlkhat siam a ding tawngte in a saklam zin ding na na tung ding pen. Bia kham nimnem lel kilawm. A kikham thei a bel thei keng in a. Ko tung pei. Wan khau ko tung pei. Tua le. Siate no koi pan pai nei wa. Gospel. Gospel ka cih leh. Inn kiu ah guitar la in a, kei hong pia lian, hong om pha luai ta. Heu le gospel le la sa hong ci. Heu sai ci. A mai kua ding in a kei hong la sa pa. Amah pen mi thum. Lungnopna om nawn lo hi leitung ah ci la sa. La ka sak leh Pasian a lungsim a lawn pia lawng in a thum vang ding to in a, ka ip sungah sungah ding, ka ip sungah sungah ding, ka ip sungah sungah ding. Tua teng ka lungkim nai lo in a, ka ang khong tawm in. Tua zu kham teng hi. Oh, Pasian na zat nopna na zang thei lian mawk lo in a, a ci lian mah ka hi. Amen. Khat peuh Pasian khut i cih pen i um mawh loh lo ding thei mawk ahi. Moses kithah lut ding lai Pasian in a banban in a honkhia in tuipi tungah amah singkuang sung a koih tak ciang amah a tawm pen Pharaoh in tan ui mawk. Hi lo hiam a te? A kisil nading a kisil suk peuh lel leh hua Mosi khawng amah tawh kituak kha ding lo hi. Ahi zong a kisil nading mun a tun takteh khuadak dak hi ci. A kisam khat om lai dan. Tua khuadak pen amah hi nawn lo. A khuadak sak khat om ta. A khuadak ciang a hua teng a kitunna ngem uh ta. Seihuan sa pai phei a hong lian leh Mosi kap pah. Mosi hua zang lian takteh a ta ding a khensat pai hi ci. Tua, oh, lungdam ei sa. Tua hi leh Mosi a phat pen numei hi napi in a, a taktak Pasian khut in Moses a honkhia ve maw, tui sung pan amah kitawm. A tawm pen mit a mu a numei, a Pharaoh tanu ahi a, a taktak a phat pen Pasian khut hi zaw hi. Pasian khut i cih pen Pharaoh tanu zong hi. Kei a ding a tua ni a zukham papi thum zong hi thei. Pasian khut hen pia hen hi tai. Bangzah Pasian lam hon zat lai hiam cih leh, kei bel ka sanggam pawlte pawlkhat zong zukham thei om ahih ciang, zukhamte peuhmah bel um lo, pahpah kei bel. Ep sungah a guan kei hang, hong la kik ngel ngel. lo thak lo. Tua bang kiom hi. Zingsang khuavak tak ciang a hong pai pen a, siate aw, no cite ciah ni lo hiam ci. Mawtaw ka ngah le tuni a ciah sawm. Tua lai pen Kawlpi le Tamu pen kal khat khat kisik kha ding. Aw, tua hi leh lungkham kei bo, ko mawtaw tawh va ciah bo ci-in a, mawtaw hawlpa gen mawk in a. Ciah nang sum nei lo pen, tak sun sepel ip dim a hong huat khil takte, lam tawntung a ka an nek ding teng amau tavuan la lai in a, innkuanpihte mual khong khong kipuak thei lai in. Tua pen khai sawm bekbek a kituh. Amen. Amen. Khaici pen neih limlim ding. Upna sung khaici zat thei ding thupi. Halleluiah. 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 A lianzaw na tampi tak a sem dingte khaici ding. Hih tengah Isaac in zong khaici a tuh loh mana a nuntakna sung uah na tampi tak, kial tampi tak tung cih thu en mu hi hang. Tua hi leh Ka na kihing cei mah hiam? Ok. Tua kialpi a veksak nadingin bang lawh ding hiam cih leh, khai tuh kik ding. Bang hi ding ta? Khai tuh kik ding. Piancil 26 le 22, 24 na i bek sim ni khai tum. Isaac in tua leitangah khai tuh a. I mah kha sim Topa hong pih ciat ta hen. Hauhpi in amah hau hi ci. A hauhna pen bangzah hau hiam cih leh, mite in eng liang uh hi ci. Sel theih loh zah khopin Isaac khanpi in ah khang hi ci-in ah gen hi. Khai i tuh ding thupi hi. Upna sungah na tampi sep ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ok. Khaici i neih tangtang ding a thupitna thu Lai Siangtho in ah hong hilh ahih manin i nuntakna sungah tua thu i sin ding thupi hi teh. Tua khit tak ciang Isaac hun ah kialpi hong veng ta, khai tuh ahih manin ah zawng mang lo. Hong khangto, hauhpi hong hau ta. Tua khit tak teh a thumna ah, ok. A thumna, a thumna hong lemsa, ok, lungdam. A thumna ah Jacob nuntakna kialpi tung leuleu hi ci. Jacob pen kua ta hi ta? Kua ta? Isaac ta hi. Abraham, Isaac, Jacob, amau khang tekah kial dan a kilawi lo mawk uh hi. Tua kial pen bangzah a haksa hiam cih leh, a neu 1 pan 2na simkhawm le hang. I vekin simkhawm ni. Egypt ah an a omna thu Jacob in a theih ciangin a tate kiangah, bang hangin khat le khat ki-en en mawk na hi uh hiam? Ok. Kanaan a tungsa Jacob innkuan sungah kial tung ta. Tua kial hangin Jacob innkuan bangzah a haksa le zawngkhal cih thu Lai Siangtho a simsim ei thumite na tel ding hiam? Zawnkhalna bek hi lo, innkuan sungah lunghihmawhna, innkuan sungah ling banga kidona, nakpi takin Jacob innkuan sungah hong tung a, a nuamsa mahmah ding innkuan nakpi takin a noplohna tawh hun tampi tak hong zang ta uh hi. A nusiatsa uh Egypt ah huhna ngen dingin ah an tawh dingin va pai ci mawk hi. A na mahmah pen gilkialsa an tawh. Tua pen na mahmah ding hi mawk hi. An tawh ngeite na thei ding hiam? Gilkialsa an tawh. Egypt-te i etteh ding le tua mite tungah khangto a thupha sang ding kim lai. Egypt kumpite mai et a, amau mai-ah kun kei ding dinmun na na tung kha mawk uh. I tabi lo nuntakna sungah Pasian hong koih nopna pen sanpi a sang khangto ding a, leitung mite in ah Pasian hoihna ei tungtawn ah a san ding uh kim lai. I nuntakna sungah khat veivei ut lo pipi, ngak lo pipi le lunggulh khol lo pi mah a mi mai-ah i tuah khak ding thu tampi tak na na om thei hi. Tuate pen i nuntakna sungah thak bawl kik a, thai lak ding thupi hi. A hang bang hang hiam cih leh a tomin gen leng Joseph zuak hi ci. Kua zuak? Joseph zuak. Joseph i cih pen kua hiam? Kua hiam? Okay. Joseph i cih pen midang ahi a, a sanggampa uh ahi a, a sanggampa uh zuak hi. Tua leh tuni i nuntakna sungah bang thu hong lang ding, bang thu hong kilangsak? Joseph le a sanggamte, Judahte, nu li. Israel ta 12te pen nu bangzah hiam? Nu li, pa khat. Pa kibang, nu kibang lo unaute uh hi a, pa hanga a ki-it mahmah a, pa hanga khanggui khat a kiciamteh innkuan ding kim lai. Nu kibang lohna nuai-ah hong ultung sak hi. Tua khit takteh khantohna khat i masuan ah lungdampihna sangin lungdampih lohna khat hong masuan in ah sanggampa uh hong zuak kha uh hi. Sanggampa Joseph a kizuak manin a cian lai khempeuh kial in vat dikdek hi. Tom gen lehang, tua kial khempeuh a nang zawh nading mah maw, Pasian kua zak hiam cih leh a zuakpa hong zak mah hi. Tua leh tuni hih nuntakna sungah bang thu eite sungah Pasian hong theisak nuam hiam cih leh, Jesu hanga i sanggamte i it ding zah it ding thupi ahi ve. Halleluiah. I nu a kibang zenzen lo a, Pasian i pa kibang. I pawlpi a kibang zenzen lo a, i pa kibang. I pa a kibang zenzen lo a, i hong bawlpa kibang. Pasian muh banga mite muh a, i it theih ding pen tuni ei sung panah luangkhia ding tua itna hang bekin kial kizo ding hi. Mimal Pasian Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Okay. Nuntakna sung peuhmah itna lo buak lei a basak lo dingin eite i khantoh ding hi bek a, mite nong muhdah khak leh amau a hi hen la, nang lampang pan peuhmah in ah kuamah na deidan khak lo ding thu. A lungdampih huai na muh leh nakpi takin na hih theih tawpin lungdampih in la, a dahpih huai na muh leh khuk dingin thu ngetsak in. Na nuntakna sung kial hong tung hi. Mimal Kha Siangtho Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Okay. Pasian bawlsa i sanggam khempeuh it mahmah, zuak ngei lo ding. Palna sung bang gen hiam cih leh, mi gensiatnate pen mi zuakna lam khat hi ci. Mi gensia lo. Tua tawh thaman hong kipiak le zong sang lo. Hong gensia lo. Mi gensia cih khawng thusim lo ta hi na. Ei a ding a lametna vanvan hong khol lo hi. Tua bang peuhmah i zak lo hi. Thupi hi. A theih loh kal kial a tunna pen tuate khawng na hi ziau maw? Ahih manin ah nuntakna sungah tua thu panin i kep hi. Thupi, Topa'n mimal Kha Siangtho hong hopih ciat ta hen. Okay, Piancil 24 neu 6 i sim tak ciangin ah a vensakna pen Joseph kiangah pai-in va thum kik uh hi. Topa Pasian bang gen ta, biakpiakna nong pai tak ciangin ah na tungah lungkim lo khat a om leh lungkimna bawl masa un ci ahih manin ah i nuntakna sung peuhmah lawmte kialpi, mi siangthote tuahkhak kialpite in ah i tapi lo nuntakna sungah a khawk a khawk a munmun ah thu hong hihna thu hong ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal Kha Siangtho Topa'n thakin hopih ciat ta hen. Kuate i ding? I sanggam i cih kuate hiam? Okay. I laizangte i mah bangin ei tawh kibang khempeuh i hi. Amen. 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 Nang tawh a kibang khempeuh na it ciang, Kawlgam sungah tainta khempeuh na it theih takteh nang tuate i pa suak zo pan ding na hi ve. Tuate nu a suak zo pan ding na hi ve. Mi huai zawh loh teng na huai zawh tak ciang tuate i makai a suak zo pan ding hi a. Tua ahih manin ah Joseph in ah a sanggamte it pih it in a kapkapna thu Lai Siangtho kimu. Tua hi ciang Pasian in a sanggamte a vak dingah amah kumpi tokhom a koih mawk hi. Bangbang ahi zongin a it zo pen mah hampha ve aw. A maisak zote mah hampha ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Lei le ha kipet i ciang, lei na pet ngei hiam? Lei na pet ngei hiam? Pet ngei lo. Bang teng in pet? Ha in pet ahih ciang a bang kikhom pet? Lei kikhom pet. Sia saisai ci bang om hiam? Sia sia hon ci bang om hiam? A tua mah lo. Sia i cih pen lei pen na thupi mah bai. Siavuante bang cina a luang le a pai takte. Bang cian ci le, na i mu thei hiam? Nan pang a lim hiam cih khawng pen a masa lai hi bek in ah. A taktak a i lu pen a lei. Sia piah ci le. A dam le dam lo ding a sia a leitung a om maw? Tua ciang ciang ah Pasian in leitung a na peuhpeuh ngah bang muang, bang muang a kiniamkhiat le. Lei ha in pet suk in ah, sorry ci khit tak pet leuleu a. Tua khit na maw na, okay, ci kiaukiau na ci khit den. Lei na hi na, thu dong phut lo ki. Ni ka la si dong a si lo pen le. Sinai lo pia a bui khin le a ha. Gilo luai ci. Na kiang a teu pia nang dong kithei ta in ci. Mi ne mu lo limlim ni thupi. Halleluiah. Halleluiah. Goliath le David. David hong kilai ta. En maw. Goliath pi bang la pha? Pi kua le? Pi kua le? A lang pha. Ko David pen? Pi bang la pha? He, tua za pha. En pen maw hi, hi ci sin na. Goliath David et tak ciang hi ci en. Hi ci en, ci en to en suk a ya. En suk a ciang a. Goliath David a ette en suk a takte bang mu hiam ci lei mu a. Bang mu? Lei mu a ciang a. A mu lei a mu. Goliath pen lei lakah khupuk hi. Lei suak e zia le. Mi na neu mu le, a neu bebek mu na i cia neu ni. Mi na simmawh le, simmawhna bek mu na i cia simmawhna mahmah ni. Vik lo in a to e. A to e ciang bang mu, van mu. Van mu takte bang mu lai, an bawlpa mu suak. Tua hi ciang a David in a, a et takte Pasian pai le ta mu mawk ahih ciang a, a lal mahmah ta. Ulian pen amah kilak. Na muh bang a piang ding ta. Amen. Amen. Mimal khat sim Topa hopih ciat ta hen. Bang bang a piang ding? I muh bang a piang. Pasian pen, Pasian pen kithuah nop leh tua lian. Pasian pen a muh bang a piangsak pa. Koi bang a piangsak pa? A muh bang a piangsak pa. A piangsak bang a mu pai lo. A muh bang a piangsak pa. Amah tawh kithuah ding mite peuhmah in tua cu a muh kul. Gentehna in ah, a meidawi mahmah tawsa phung khat a kibuk a, a nek tawm ding a na gawi, a ling deldel tangval no khat Pasian in mu hi. Gal hang mahmah buchok muci khat a mu ahih ciang a, tua bang lian a piangsak pa hi, tua bang Gideon. Amah pen meidawi lua. Ko pen Manasseh behte hi ung a, tuate lakah zong ko innkuan pen tum phun hi lamang. Cia mah le mah pen a neu a kimu. Ahi zong Pasian in buchok muci ding a mu. A muh bang lian a piangsak pa. Jesu pai leuleu. Ua tengah siahdongpa mah Matthai mu. Tua lai-ah siahdongte pen numei kizuakte zah a kimu ahi. A kineu muh mahmah. Ahi zongin Jesu muh takte a so veuveu sawltakte mu maw. A muh bang Saul lian a sangkhia, sawltak suaksak. Khatvei en suk leuleu, Saul a kici Paul uh mu. Tua pa pen gilo pi a gilo, suang sanga a talsak zaw. Topa Pasian a muh takteh, hih pa peuhmah leitung bup ah kum 10 sunga ka thu a tangko zo ding pa hi ci a muh ciang tua banga bawl pah lian. Tua leh Pasian dan pen a muh bangin a piangsak pai. Bang bangin? A muh bangin a piangsak pai. I nuntakna sungah i muhna i laih theih limlim ding ci hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I bang ci theih ding? I laih theih ding thupi mawk e. Amen. Jeremiah kiangah Topa'n gen e, Jeremiah 1:10 na 10 na. Jeremiah bang mu na hiam a cih leh, nga a kici a luan sing hiam mu. Mani na muh bangin ka kammal a tangtungsak ding kei a ngak pa hi. Tun Jeremiah om lai. Amau kua teng om? Ei teng om. Kua teng om? Kua teng om? Ei om. Ei om i takte Topa'n bang ci ding? Jeremiah bang mu na ci nawn lo ding. Pau le mu bang mu na ci ding. Ning khua cin bang mu na. Topa, leiba hau mahmah ve ung a. Ci mani na khan tawh leiba nei ding kong siam ding ci dia. Khua khan dai bang mu na. Topa company pi khat mu ve aw, mani. Na muh bang lianin company na ngah nadingin nang kong ngak hi ci pah. Na muh bang sepsak ding pen Pasian e. Halleluiah. Halleluiah. Tunung a, Malaysia crusade ka bawl le, Genting Highland a naute na paipih. Na sia luai. Mawk pek mah, na sia i muan e. Ni khat pek pek a sum pek. I sam tam sam tam sam. Na sia. Ken na sia sa lo. A huat teng a Sky Train te cih thadah. A mawtaw lam bekbek pen a kitawp lo. Wal ton lo te pai dang mawtaw lam pen kitawp lo. Lawmte na Congress tai bek ta thau si. Siang hi lamah mawtaw pai khat a nga, a tuakte pai khat a nga. Kai. A lamdang teng zong ci kha, lam nih bedek zong lam tung le ci le ci. Tua pen mual ton nai ka test von dil le. Bang hang a lam cim ni kito hi lo. Huih laka lam kibawl hi lo. Kan, kan, hihte a gelte na sia ci kei zong. A thu ka kan leh, tuma kum 20 lai a. Papi khat in a lawmte kiang. Hua en sin vua, hua maw le en sin vua, bang na mu vua ci leh. A lawmte. Sum kuang khong zong khong mu. Nang bang mu tuan nei a. Leitung bup ah sumna khut penten na mun in mu ve maw ci. Kum 20 sungah Topa Pasian tua pate Genting Highland te mawk a. Hauh pia. Malay kumpi nangawn in sum ama kiang lei tawm hi zi. Kumpi sa hau lo ci lai. Na kiangah teu teu nang lo hi thei lua te lamdang ngaihsut den ci o. Amen. Amen. Kua pia ia Pasian in? Kua pia ia? A sem lo pen pia maw? A mu pen pia? A mu pen pia. Tuni innkuan sung i mu thei ding thupi lo. Amen. Kong gen ngei ding in ki-um bek in ah. Tua gun ka crusade bawl lai tua. Zingsang nai 3 a nupi khat in kong thungen lian kong ngai ka kap kei. Oi, nu bang vai ia ka ci, sia aw, manlang takin hong zui in ci. A koi ah ka inn vuah bang hi ding, hong zui pek o ci maw. Na khawl lo nai 3 3 ei nih kizui leng piang mawk ding. Amah kap kei tai tak ciang a ka thungen nupite hong sam kei. Pasian hong hehpihna tawh ka kithuahpih nupite. Khat pen kum 70 kipha ta, khat pen kum 10 pha ta. Khat pen khangno lai a, a mit in khawm lo. Thu ka gen leh Topa hih bang ngiat ah Pasian min thangsak ding hi ci. A mit in khawm lo napi in ah hong kikhawm, tuni tak mi bangzah kikhawm ciang mah a vek thei ziauziau. Ko sang kin lo ci nai lo. A kiang a na nawk lian pen na lungsim khen hong thei cia. Phone ka hopih le cin na aw sang le na pian cia thei man Pasian ama kiang gen ta. Ahih ciangin ka lawmte koi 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 nute tho tho dih sin uh. Tho, mau ciang pai. Amah pen a pasal le nusiat lo kum 7 phaka. A inn kongkhak, kongmai kongkah lei tungah, a inn a kah lei pen sik nga pha. A kongmai lamah a tapa pen kah lei tungah luangpi a luai uh. Zu kham. A tapa neu pen hua an buk lamah, huankhang lam paina kah lei tungah luangpi a luai uh. Zu kham. Zan thapai, a tapa in a kong lam pan, a neu pen in a phaitam lam pan a inn den pia ding, a tate, a zite ihmusak lo, a nu lo ihmusak. A gim luat uh ciang ua, kah lei tungah tawm a nei. Ko bang ka kah uh ciang ua, tawm khat sukha leu, hong vua ding maw. Pasian in phal leh hong vua ding. Ai, ciang a, i ci biak ko ei ciang a sih khak loh nading nga lai lam pang ding ciang a. Inn tung ka tun uh dangte. Inn tung. Kuk din bak. Bak tengah na lungkut. Na muh bang uh hi. Kei zong lungtung a khut nga. Pa aw, ka cih leh kha sia lo in a, khawl phot. Thu ngen lai aw. Amah mu thei lo pi ci. A muh nang lai hong ci. Ka la kei zong. Ho kik ci. Di. Tu pa ka la. Tu. Sia bang ci ding maw. Tu. Na tate a kikhelh taktak ding a ut sia. Thum vei ka dot ciang a, ka aw tawh, un lo kuam ding a hi. Tua le mi sia. Thudang ngaihsun mah kei o. Kong gen lim gen teng bek ngaihsun o. En o, na tapa a gol pen hih crusade sungah hong kikhel. Lai Siangtho sang kah, a sang zong na pil luat tak ciang a, buai hong ngah, buai ngah takte a siate na mah Lai Siangtho sang, sia in a zang pah. Na mu hia? Hi thei kei. Ci maw. Hi thei vet sak lo. Hi si sak leu. En sin na tapa neu pen i crusade sungah kikhel. Lai Siangtho tawi in a sak le khang a diam kei te ci bang. Khua khat khit khua khat lungdamna thugen in crusade bawl kei na mu hia? Piang thei kei cia. Ci maw. Tua ni buk mu thei lo ciang thugen khuam lo. Khua va cia. Sunte tan pan nitak crusade man takte ko kiangah tusak suak. A muh theih dong Topa'n gen pin cei tak kigen. Zingsang kuan ciangah muh hong kipan ta. Muh theih tai ciangah kha sungah lungdam lo ta. A khitui hong kia pen a dah man hi lo, a lungdamna tawh khitui luang ta. Topa lungdam mah si a cih lian leh ko zong ka vekpi uh a thukimpih. Topa aw, ama muh pan ko zong ka thukimpih uh hi. Jesu min tawh thukimna sa thuk ka thuk hi. Amah cia sa. Nitak lina ciang a tapa teng kikhel. A tapa pen a muh bang lian a tu lai sang sang cia sa. A neu pen i gam sungah crusade bawl a i didal a sa khe. Tuate kikhelna kha gam sung koi lo, a nu i mit pan Pasian lak kikhelh. Halleluiah. Halleluiah. Na inn sung na nuntak teh si cim tak huai zang kong nuntak zang. Kum sawm a ngiau nang seti khat bek kinei lak tuan lo. Ci lo. Muh kipan ding lai. Amen. Na tate masuan muh kipan ding lai. Halleluiah. Halleluiah. Na pasal maban ding muh kipan ding lai. Amen. Kong gen ngei khin ding hiam ah. Hih tengah 2001 crusade kong bawl lai. April ni 3 ni a kei hong tung. Pawlpi ni a crusade hi bawl. Tua ni ta kan nga, no ni nek khat hong pai. Sia kum 7 thu ngen sak o, kum 20 thu ka ngen, tu dong ngah nai lo kai ci. Kum 20 thu. Kum 20 pa ka kum 20 thu ngen 20. Tua ni na kum 20 bang thu ngen, kum bang la pha ta ni a. Tam nai te 20 a ngiat. Tua le koi ci ngen nei a ci. Pasal hoih khat pian ka ci bia. Aw, tua hang ai mi pasal. Tua hang ai hong piak ding sang a thei lo ai. Kei zong lim taka kei. Lai taka a sa. Simsak, na sim bang na mu hia? Na pasal bang na sek le mutna ka ci le manager. Tel khuan a ni hi lel mai. Kihawm ngai lo cia maw. Tel ni kihawm ni le ngai cia. Um maw, um e. Tua le zingsang sun nitak ging ziahziah sim ding, tua na sim bang den a mu ding. Tua pen kipsak na ding thei maw, thei mah. Pai o, tua pen simsak. Kei zong thu ka sim. April ni 3 ni thu ka ngen pen, April 27 ni a, hih a maw Fuji manager pa kiteng. Tua lai maw leitung a om tuak lam a kithei tuan. Amen. Ngakte na kiang a te le lo kei zong kipan ding ci o. Halleluiah. Bang kisam mu. Kisam. Na muh ding e. Ci nuam lo te na a damsa kimu ding e. Halleluiah. Tua pen ei a kikhen hi lo hi. Pulakna nam thum om veve. Khatna pen negative hi lo, positive pulak. ကောင်းသောစကားလုံးကို လွှင့်ထုတ်ခြင်း dinmun khat. Tua sa sang lo pen Pasian in na zak, a zak in na gen bang le man piangsak ding. Paikhiatna 14, 48na. Topa na zak, ka zak bangin na gente piangsak ding ci-a na cianga Pasian hong sepsak ding na deih thute na genkhiat na pulak khiat pen pulak nihna hi ve. Tuna Topa hong deihsak pen hih tengah Timote tungah a gen, eite in ah hangsan takin i pulak hi a cih kammal i deihna pen bang hiam cih leh, kammal hoih khat a pulak mai hi nawn lo. Pasian a sepsak ding na lian khat a gen mai hi nawn lo. Jesu hanga na dinmun tel sinsen a na pulak khiatna pen ဝန်ခံခြင်း hi ci. Amen. Nang mihau khat na hihna thu kisuang het lo a na gen bang gen mah. Jesu Khazih hanga nang ah dinmun pen kisuanna om lo tak a na pulak pen a thu i mah a pulak na hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin innkuan i masuan ding mu ding. Bang ci ding? Mu ding. Halleluiah, Topa Pasian aw, amen bang ngen na thei lo. Tua bang lo. Mu sinsen. Makaite na i pawlpi sung mu ding. Tua na muh bang lian a Pasian sepsak ding hi ta. Jeremiah khatna. I muh ding pen thu hi. Myanmar la sim Topa hong pi ciat tai. Kha gam sung i tate laih thei den leh taksa gam ah a man lian lo hi. Gentehna na lel thei khat zukham den kei. Khat pen nang kha sung laih zo. Kikhel ta. Lai Siangtho tawi. Kei nangawn hawm thaw a biakinn pai, mu sinsen lecin, na muhna nang amah na kipsak khit nak leh, tua na muhna na kampau laih ding. Nang amah zukham a mu nawn lo, na ite zukham a sepsa nawn lo ding. Amah a kham lo ta lai kha. Nang a kham a kham a koih nawn lo na ih ciangah. Manlang tak a kha gam sung a man tai tak tek taksa gam sung kikhel lo pha pai. Ko kiangah sia nung thei kile, cin mun. Hun pawl du pai. Zu ne za te a vom zang. Nang sia te khang thu ne la a mak na ti. Pai nang bang tan vei se zo. Ko nang bang tan vei khe. Na duh sasa ne, na siat thei tak sia. Manlang tak kikhel ni ta. Kha gam sungah thungen tak kikhel ta. A kizilzil a ngah nawn bang original teng kikhel ta ciang. Tun bang mai in. A guih panin mangin na tuh kei hangah a lut thei ding. A hangin kha gam sung kikhel. Tua bangin mu ve. Amen. Ban na mu ngei lo a, ban susum tampi tak a koih kimu ve. Tuate mi kiang leitawi ci, leitawi ding tua. Kha gam sung peuh mah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa lopi ciat ta hen. Ok, tua tawh kizom in thu khat hong hawm ding ka. Lai Siangtho sungah Piancil lian 1 neu 10 na sim uh. Topa Pasian in van le lei bawl a ci. En bo, bang bawl? Van le lei bawl. Topa Pasian lei a bawl khit ciangin ci, leitungah piang ding singkungte bawl nawn lo hi. Bawl ci nawn lo. Singkungte khong Pasian bawl hi tuak lo ai. Aman lei thu pia ve. Leitangin ama tungah a po ding singkung le khaici le teh le gah khempeuh piangsak hen ci zaw. Tua le a piangsak ding pen kua tavuan pia? Leitang. Topa Pasian tuipi a bawl khit takteh, tuipi na sungah a gamtang ding, tuipi ganhing khempeuh tui mah in piangsak hen ci. Amau nam ciat a piangsak ding thu pia. Topa in ngasa piangsak. Kua piangsak? Tui tavuan pia. Tui piangsak zen. Khen niang a bawl khit takteh, khen niang in amah tawh zom ding, a khitang sang thupha khempeuh khen niang in piangsak hen ci tawh kibang. Halleluiah. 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 Topa i pen e hehpihna tawh ci ding hi lo. Na upna sungah nate lunglet ka. Muh kipan. Amen. Okay, mawtaw deihte kuate. Lungdam, a khut la masa teng ngah ta hen. Amen. Saupi ka cite tu kum sung ngah ta hen. Halleluiah. Ka bang ci ni, sum om le om lo kisai lo. Muh kipan pen. Na mawtaw ding na mu ia, na muh na i lang ngah pen mah ding. Muh na kipan ku le, gai masa lo, ta le ci om ia. Okay, muh kipan. Na upna tua sung pana la khia ding. Na mawtaw buk ding le na kapak ding khong gel khol ta ding. Mawtaw nei ding khat nei takteh, nangmah man hawl ding a cih leh na laisat ding bawl khol ding. Upna i gamtatna tua te. Amen. Amen. Muh khol. Ta deihte in ah, na gai le gai lo tawh thupi masa lo. Nei photphot. Na sung a na nei. Na hauh lo le hauh masa ci. A hau masa te bek a hau. A bang ci le hauh tak in hauh kul nawn ding maw ci lo ding. Na pai masak kei le kilang thei lo. Tua hi ciangin leitang in ama tungah a po ding khempeuh piangsak hen ci. Amen. Amen. Ei Pasian tate hi. Kumpi nam siampi namte hi. Thuneihna a neite hi. Piansak theihna vangliatna a neite hi. Jesu Khazih a i ngah hamphatna zahpi i zat ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ciangin kha gam sungah khaici i cih zong nakpi takin thupi. Hauhpi in hau a, mite in ah amah en liang a hausa khaici. Tu-in ah muhdahna khat inn sungah a om tak ciang kial tung leuleu. Bang hangin amah sung pan a luang ding zah luang thei lo. Tua hi takte tuni i kim i pam ah Pasian i muh bangah mite i it theih nading Topa Pasian mimal khat sung thupha pia ciat ta hen. Halleluiah. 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 En maw, ei Pasian tate, Pasian tate pen Pasian deihsate, Pasian deihsate a nei ding pen Pasian tate, Pasian gam luah ding pen eite hi ta. Late 24-na ah leitung le a sunga om na khempeuh kua? Pasian a, Pasian a khempeuh kua, kua tawh kisai? Kua, kua luah ding? Ei luah ding. Khat vei pulak kei, Pasian tapa ka hi, Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi, Pasian deihsa khempeuh keima deihsa hi. Khat vei thum. Pasian tapa ka hi, Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi, Pasian deihsa khempeuh keima deihsa hi. Amen, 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 amen. Mimal khat sung Topa in hong tawm ciat ta hen. Halleluiah. Okay, tua kammal pen i nuntakna sung i kipsak ni a kipan i hih zia hong kilang hi. Leitung khempeuh Pasian a, minam khempeuh Pasian a, Pasian a khempeuh nang deihsa hi ta. Tua hi takte Siamah Mang pen Pasian a, Pasian a pen kei a, Pasian deihsa khempeuh kei luah ding hi ta. Siamah Mang Pasian a, Pasian a khempeuh kei a hi ta. Siamah Mang pen kei tawh kisai ta. Ka nu kibang lo, beh zong kibang lo, khua zong kibang lo, piahtana lo, amah Pasian a. Pasian a khempeuh kei a. Okay. Tua hi takte kei a ahih lam ken thei ta ka hih tak ciang, Siamah Mang i khantoh ding peuhmah kei sungah man a ni ci. A khantohna zahzah kei ka lo. Bang hang? Kei a khang. Amen. Kei a khang. A khan kei leh kei kha sia. Bang hang? Kei a kiam. Tua mah Pasian eite i khantoh ciang a lungdam hi ci. Late 35, tang 27. I khantoh i hauh ciang Pasian lungdam hi ci. Pasian neihsate i mah bangin ah mite a khan ciang i lungdam theihna pen eima a ahih lam i tel lai ve. Amen. Amen. Inn sung khat ah a nasia mahmah zi khete ta khat hong khangto, kua computer hong kibehlap tak ciang i khasia ngei hia? Khasia lo bang ei a, ei a hi mawk hi ve. I veng i pam khempeuh zong ei a hi mawk hi ve. A khan le nang a khang hi mawk lo maw? A min a than le nang a min khang hi mawk lo maw? Mi khempeuh Pasian a, Pasian a khempeuh nang a in na theihtheih nak le mi khempeuh na it ding a, Joseph hang a piangkial nang tungah tung lo ding. Amen. Mimal khat sim Topa in a tawh ciat ta hen. Halleluiah. Ok. Khat bek en lai ni. Tampi tak pai. David nuntakna a piangkial hi. Kua tungah? Ia, David nuntakna sungah kialpi khat tung leuleu hi ci. Pasian lungtang tuak pai napi in kialpi tung kha hi. Bang in ma nuntakna sung kial tung hiam? Kialna tun lo mahmah ahih manin daitui nangawn kia lo hi. Daitui kia lo ahih manin Israel gam pen melhoih veuvau mah a si ding uh hi. Thanei venvan mah a si ding uh hi. Bang kial lo hi. Lam tuamtuam zangin guah zong kik nang vai om ta leh bangmah piang thei lo hi ci. Bang hangin kial tung hiam cih a hang pen Gibeon mite a thahna. Topa mimal ka sim uh hi ciat ta hen. Hih kammal ka sim takteh ka lungsim hong bawl mahmah hi. Kial nasia takin hong tung a daitui kia nawn lo ahih manin ah Israel gam sungah mipil khempeuh le misiam khempeuh amau hih theihnate phawlakin daitui hong kiat kik nang vaihawm uh a khat beek tungah piang lo hi ci. Kuakua in vaihawm ta leh a phi ngah lo, a hang zong tel lo ahih manin ah kumpipa tektek kumpi tokhom pan hong tuakkhia hi. Pasian mai zong hi ci kei Lai Siangtho sungah. David in Pasian mai hong zon tak ciangin Topa Pasian in kial a tunna a hang le tua kial bang ci le ven ding cih thu gen lian hi. I nuntakna sungah thupha kang, daitui nangawn kang, kinel nawn lo, keucip, i masuan i maban bangbang sem ta leh keu kei a, daitui nangawn na nuntakna sung kiat nawn kei leh i sep ding lampi khat om hi, Pasian mai zong ding. Halleluiah. David in Pasian mai zong ci zen. Tua ciangin a thu a late David in mu ta hi. A hang pen Gibeon mite that hi zen hi. Kua in that a hiam cih leh Saul in kumpi a sep lai-in Joshua makai a Kanaan lut ding uh takteh a maivua amau lampi a khak kumpi gam khempeuh Moses in dosak. Tua bangin a kumpi gam khempeuh hong do toto in galdo kawmin Kanaan hong zuat laitak un ah Gibeon mite in ah Israel mite lam Pasian a panna thu a zak uh ciangin lau lua, kihta lua uh ahih manin ah amaute in khutlum tawh sih loh nading un ah ngian khat hong vaihawm in ah Joshua makaihna nuai ah pai hi. Makaipipa aw, ko pen taitul tampi tak pan hong pai hi. Kong pai lai-in ah hih kan melte uh pen a sa bitbit a kong pawk uh hi. En un, tun muan ta. Ka kheakte en un, kong pai lai-in ah thak sitset hi. Tu-in ah a kai kei in ah kiken sitset. Ka puante uh pen a thak sitset a kong silh uh hi. Gamla lua ahih manin ah tu-in ah ngot kei ta hi. Gamla pekpek panin ah no tawh kilemna bawl ding hong pai hi ung a cih tak ciang Joshua in ah tua i mawk leh cin Pasian mai kilemna bawl in ah sa chok bawl hi. Tua teng tong tonkhop leh a khemnapi na hi mawk in, tawmvei khit teh Gibeon khuate omna hong tung hi. Tua teng mah khial a khat lian kipan uh tak ciang a kiciamna sa mite uh na hi mawk ahih manin Joshua in ute naute na khawm hi. Hih tungtang ah ei khial i Pa min tawh Pasian min tawh kiciam khin ih manin ah hih mite tungah siatna i bawl leh Pasian ei dong. Tua ahih manin Topa dong lo a i sep khak pen eima khiatna hi. Ahi zong Pasian min tawh kiciam khin ih takteh hih mite tungah bangmah lawh kei ni ci-in ah na hong khem na hih manun ah Israel mite i sing zong ding, tui tawi ding, a guat dingin na miam hong pai un ci. That nawn lo in ah Israel mite lam tawntung nasem ding amaute kikoih hi. Tua tawh Israel mite hong khangto khawm, khangto khawm a, hong tel khawm toto uh ahih manin ah Israel mite ukna thu ah a zekaisak mahmahte tuate uh ahi hi. Lai Siangtho i et tak ciang a phun pahpah i cihte pen Israel pan pan lo in ah minam dang Pasian a telcian lo minam dangte hong phunphun dangte a kilawh to bawk na na hi mawk hi. Kithuahpih thupi mah. Upna sui khantoh nadingin ah khat bia ka gen ngei mah bangin Mary le Elizabeth a ki-om laitakin Mary sungah Johan piang hi. A hang pen Jesu ahi, Mary sungah Jesu a kimuh manin na vision a diaksan zo ding mite tawh na omkhop ding thupi hi. Na upna khangsak thei ding mite tawh na tonkhop ding thupi hi. Israel mite ni tengah Pasian phunsan det kei na amau pat hi pahpah lo hi. Thu um lo, Pasian a telcian taktak lo mi teng phun pahpah uh tak ciangin cihak veite a kilawh mah a kilawh kawikawi hi. Tua mite hong paito uh in ah tua mite khemna nuai-ah khangto khawm, khangto khawm a, Saul kumpi hong sep takteh Saul hong hei. Minam dangte tawh Pasian gam luahkhop ding kisai lo hi. Ci mawk in ah aman vai khat hong hawm in ah Gibeon mite 20 makaihna tawh that mawk hi. Tua pen Pasian heh cih takin heh hi. Bang hang hiam cih leh kiciamna, Pasian min tawh kiciamna a neihpih ngeite uh ahih manin a heh hi. A mite thuman lohna Pasian heh in ah tua hangin Topa Pasian daitui khempeuh kangsak hi. Tua hi leh tuni i kammal in eite adingin bang thu gen hiam? I kim i pam ah ei tawh a kinai pen hi ta leh, ei sungah hi ta leh, tu laitak a leitung in a bel uh pen thu um mite mah hi pen. Pasian min tawh thuciamna la ngeite uh ahih manin tu laitak a leitung mi khempeuh, Kawlgam sungah om taingta khempeuh pen Jesu sisan a mawhmaina Topa'n a piaksa mite ahi uh hi. Thuciamna khatte a neite uh ahi hi. Ahi zongin Saul in thuciamna a ngah khin mite uh hi napi in it tuan lo a, pammaihsa lo a, amau adingin vai dang hawm lo in ah pammaih a na sak loh pen Pasian a heh mah bangin tuni eite thu um mite nuntakna sungah zong sisan tawh kileisa khamangthang tampi takte pammaih i sak kei leh Topa Pasian in thu um mite tungah a lungnuam lo ahih manin tua pan hong piang ding daitui kang. Mimal ka sim Topa'n hopih ciat ta hen. Pawlpi pen bang dia kipiangsak hiam cih leh khamangthang a man ding, mission a bang bawl ding a piangsak hi. Tua ahih manin tua lungtang i neih ding thupi hi. Jesu lungtang kisaina pen khamangthang a ding hi. Mimal ka sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Samuel nihna, thumna i et tak ciangin David in ah tokhom tungah a tut kawmin an ne thei lo hi. Ihmu thei lo hi, khuisasa hi. Tua laitakin ah a galpa Saul i galkap mangpa Abner hong pai-in meitai ah bawl hi, kilemna bawl hi. Nang tawh kilemna bawl mah ni, ahi zongin na tung hong et ding khat om hi. Ka zi Saul i tanu Michal hong tonpih. Tua hi ka mai mu kei ni ka ci lian. David pen kumpi a sep mawk hangin a zi bekbek Michal bekbek, a zi masa pen Michal bekbek a suak. Bang hiam cih leh tua Michal pen vundawn 200 tawh a lei. Tua ahih manin David in a zi tampi a nei hang Michal tung bekbek a lungsim. A galpa in amah tawh kilawmta ding hong nget tak ciang kilawmta ni ci pah lian a, ahi zong khat ngen Michal hong tonpih kei ci lian hi. Tua sungah Michal a zon dingin Abner va pusuak hi. Va pai vingveng in aman Michal hong tonpih. Michal David kiang kipaipih ciang David lungdam lo mahmah in a pawi nasia takin bawl in a galpa Abner pen limtakin an vakin letsong tam deuh a khiatte cidam takin ciahsak, that lo. Tua thu pen Abner a ciah khit takteh David i galkap mangpa hong tung lian hi. Galkap mangpa cu hong tung lian takteh bang hanga sun tawh zan tawh thosi thofai in a gamlak a ko hong that ding a hong delhdelh uh Abner a hingtang a kiciahsak hiam ci-in aman nungdelh in a that lo. Abner a kithah lohna cu a min that lum cih thu David in a zak ciang nakpi takin a dip ngek pum a kap hi. Israel lawng kap hi. Hih zah galhang Abner tawh kibang leh Israel gam ah kuamah hiam ci-in ah a kah khit ciangin ah a tapa Solomon sam hi. Solomon aw, ka sih ciang pasal na hih mah bangin pilna tawh na sem. Mawh nei lo pa Abner i nuntakna a that lo ciang samkang sa le puapate kiang zuaksak ken ci mawk hi. Joab a kici pa pen David a neu a kipanin a sih dong, David a dingah gam a khutsak buchok bupa hi. Abner i cih pen David that lum dingah sun tawh zan tawh Saul tawh kithuah a, a zongzong a galkap pa hi. David in ah Abner, Joab sangin pammaih sa zaw Lai Siangtho sungah. Lamdang hi. Bang hang hiam? Etsakna khat hi mawk hi. Joab in ah kumpipa in gal a dosaksak a, kumpipa lungtang ahi Michael tunpih zo hi. Muhsak zo hi. A galpa in ah zanin kilemna bawlin tuni in Michael hong tonpih ahih manin a lungdam citak a dam hi mawk hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Etsakna hi a, David pen Pasian etsakna. Saul pen a ning etsakna. Abner i cih pen khamangthang a man thum mi khat etsakna hi a, Joab i cih pen tapidaw hoih khat etsakna hi. Michael i cih pen khamangthang khat etsakna hi. Vundawn 700 a kicih pen Jesu si etsakna hi. Tua ahih manin ah David in ah vundawn 700 tawh a lei a lawmnu bek a lungtang sawm mah bangin, Topa Jesu in ah leitung lai maitang ah amah a thei kik lo, a tatkhiatna a tel kik lo khamangthangte a dingin tokhum tungah tu-in tuni dong a kapkap lai Jesu. Halleluiah. Zani in ah Abner tawh kibang, zani ciang dong misia hi lai-in, tu zanin kikhel a, zingsang ciangin khamangthang khat Jesu kiang a tun Abner tawh kibang mite Topa'n pammaihsak. Joab ahih leh mi citak khat hi, galdopa hi, a tawp dong kumpipa dingin ah tesa hi. Ahi zong Michael tonpih lo ahih manin Joab in ah, David in Abner sang manpha sa lo hi, that in ci hi. Pasian mainuai ah bang thupi mawk hiam? Jesu lungtang kisai khamangthang thupi. Amen. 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 I panmun ciat panin khamangthang a dingah bawi ding hiam? Gibeon mi ci hangin minam dang hi a, kiciamna ngahsate uh. I kim i pang a tapidaw hi nai lo, Jesu sisan a suahtakna ngahsa, a kitansa mi tampi takte pammaihsak ding hun tung ta hi. Tuate a dingah lungtang kisaina a nei pawlpi tawh Pasian lungtang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin David in ah Pasian tawh a dot ciang a hang teng thei a, a ven nading zong a theih khit takteh David hong gamtang in ah lungkimsak nadingin ah a si a nang mite kiangah lungkim nading vahna a sem. Tua ciangin daitui hong kia kik ci hi. Tuni i thupha daituite man taka kiat nading. Amen. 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 Hih tengah Abner in a khua ni zi khat nei ahi ve. David in a Michael nong tonpih kei leh a cih lian takteh, tua leh kumpipa aw, na nasemte nong tonpih zawh lo, a muh zawh lo, na lawmnu kiang na zong ding hi ta ka hih ciang, amah ka zon nadingin ah vanleng khat hong pia in ci leh kumpipa in pia pah ding. Budget teng tua zah pia in ci leh a piak pah kul hi. Bang hang, a nuntakna zah a man Michael hi ci. Tua ahih manin tuni pawlpi in zong Topa aw, khamangthang ka mat nading sum tua zah kisam ung i cih leh a dangdang sang Pasian lungtang lawm zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka mission field uah ka nasep nading un ah tan tua zah kisam i cihna a dangdang sangin Pasian lungsim lawm zaw hi. Jesu site ahi tatsa mite zon kik nading pen Topa Pasian a lian pen nasep in pai si. Gibeon mite hangin daitui kia. Mite bangzah gilo in bangzah sepsawi ta leh si tawh a kileisa ahi lam. A thei eite in pammaihsa, tua mite in ah ei hong beh le zong limtak mah Topa itna tawh i muk tuahsak hi. Thupi mahmah ding hi. Mimal khat sim Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Halleluiah. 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 Hun nunungah a namtui mahmah Pasian i hamphatna le Pasian thupha a zen dingte kuate hi ta hiam cih leh limtakin na na en lo. Kawlgam sungah kum 10 sungah Kawlgam sungah a hau penpen Pasian a it mahmah thu mite hi. Bang hang, hun nai lo ta, sep ding tam lo. Nakpi takin. Tua ahih manin Saul bangin thuciam mite pammaihsak lohna pan ciah kik a, tua mite it kikna tawh vai i hawm ding. Samaria mite i nungzuite in ah kihpi in kih. Ahi zongin Jesu in tua mite vak dingin ni thum Samaria gam ah tangpi. Tua nungtang a khel masiah nungzuite leitung um le zong mawk ding hiam? Tua ahih manin ah tuni David tungah a tung kialpi hong ven nadingin ah vai lianpi kihawm hi ci-in ah thu puak hang. Thu tampi tak i gen to leh i hun tampi tak kuto kha hangin ah Pasian in mimal khat sim thupha pia hen la. Inn na tun takteh na sim un la, Kumpi Masa lian 15na ah Rehoboam tungah kialpi khat tung. Tua khit tak ciang Kumpi Masa 16na ah Ahaz khang ah kialpi khat tung leuleu. Nuntakna ah a kul le kitang samnate i muhkhiatna hi. Zedekiah khang ah Kumpite nihna 22na kialpi khat tung kik hi. A hang om a, a vensakna om hi. I nuntakna sung tuate na na en un la, Topa'n hong telsak hen la. Halleluiah. Na sa ding un, Pasian kiang panin eite hong holhkha, kipaikha cih i om nawn loh nading i mai-a te na na gen hi. A tawpna ah i thunget nadingin sagihna, Zedekiah hun ah kialpi a tunna khat hong gen nuam hi. Ama kumpi uk hun sungah nasia takin ah kialpi hong tung hi. Kumpi dangte bangin ah kum tampi tak a uk man zong hi lo hi amah pen. Kum bangzah uk a hiam cih leh ama kum 21 a phakin kumpi uk kipan a Judah gam pen kum 11 bek uk hi. Tua hun sungin ah kial nasia takin hong tung a, a innkuan kithehthang bangin a minamte kithehthang tawh gen mahmah leh Israel mipil khempeuh Babylon khut sung a tun hun hi ta. Biakinn manpha khempeuh Babylon khut sung tun ta hi. Israel a pil lo, a thanem, bangmah sem zo lo teng kinusia bek a, tua lo khempeuh Babylon kumpipa'n a vekin luah mang khin. Kum 70 mite sila a suahna uh kialpi pen Zedekiah kumpipa tung tung hi. A tunna a hang nam thum hi, nam khat bek kikum hi. A hang nam khatna pen Hezekiah kumpipa mawhna. Isaiah 39na Hezekiah kumpipa mawhna. Hezekiah sihnatna amah tawh tung hi. Tua ciang Pasian in a innkuan sung thu vaihawm hi a cih tak ciangin amah kawmte lam nga innkuan sung thu vaihawm lo zaw in kawmte lam nga in Topa mai zong hi. Pasian kiangah thu a nget takteh Topa Pasian in a innkuan sung thu vaihawm hi a sawl pen hawm lo in ah Pasian mai zong ahih manin ah Topa Pasian in Hezekiah kumpipa i kikona manpha takin hong sang. A nuntakna kum 15 khangkhan kikin sisak lo hi. Kum bangzah? Kum 15 khangkhan, ei Kawlpau in gen cin a tek ama khan se nga nin pian. Tua ama khan tawh a piak se nga nin sung pen si thei lo hi. I zen ai. A gawl tum sagih na suak si lo. Na thah lukha si lo. I zen ai. Tua zah ama khan man ngah mawk ai. Tua hong dam kikna hang a, a lungdampih kumpi tampi takte le sawng phuak a, tuate lakah Babylon kumpipa in zong lungdampihna laidal khat le sawng phuak hi. Tua Babylon mite hong tun tak ciang a, Hezekiah kumpipa in zong lungdam lua, nong lungdampih uh, lungdam lei ing ci. Manlang takin an nekna pawipi a khamsakte khawl lo in ah, Jerusalem biakinn sungah a tung a nuai a sung a pua van khempeuh lak zihziah. A gam sungah om van manpha khempeuh lak zihziah. Mipilte kiciaptehna khempeuh a vek a lak hi. Tua teng a lak khit leh takte Pasian mipa Isaiah tung lian bang teng lakna a muh loh khatte om nawn kei ci. Na tanu na tapate amau kiangah sila suak ding. Minta minta mi va sem ding. He, Zedekiah hun sungah kialpi tunna a khatna, a hang khatna pen Hezekiah khialhna, ama khialhna. A damsak kua hiam? Pasian. A damsak Pasian ahih tak ciangin lungdam ko kik ding a, kei hong damsakpa Pasian hi ci-a Pasian a lah ding. Hi lo hiam mate? Wei, na koi cih leh dam ni a, kua siavuan tawh na kimuh ciang a dam ni a, bangzah tui na nek ciang a dam ni a, koi dat koi khan na pai teh dam ni a, ci dong ngial ding hi. Tua ahih manin dat koi khan le siavuante hi lo a, Pasian damsak ahih manin Hezekiah in a sep ding le a lah ding pen bang hiam cih leh, kei hong damsak pen Jehovah Pasian ahi hi. Topa laka Pasian a tangko ding pen Hezekiah in tangko. Pasian hangsak lo, Pasian tungah lungdam ko lo, Pasian lak lo in ah, a neihsa teng lak ahih manin, a neihsa khempeuh, mipil khempeuh Babylon sila kum 70. I nuntakna sungah Topa Pasian tu zingsang hong phot bekbek zong a ngeina hi lo ahih manin lungdam ko ding na bat leh kum 70. Thupha khat na san mah leh Pasian a hang ahih manin Topa mah kilangsak taktak. Halleluiah. Halleluiah. Ipkhial khual khawng kul lo. Topa hi ci lianlian hi. Tukum a khualzin bang ci-a kamphatna tawh i bel ci ngei, i kam in ei huaisak ngei lo. Pasian hehpihna hangin i ciangtung i cih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian min a thangsak thei ding hi. Khanggui Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih nak leh kua tu kua tate sila suak ngei lo ding hi. Pasian mai-ah na khut na laplap nak leh mi mai-ah khut lap kul lo hi. Topa mai-ah na khuk dindin nak leh kuamah mai-ah khuk din kul lo hi. Pasian mai-ah na zonzon nak leh kuamah mai-ah zon kul lo hi. Topa nang hong lamto ding hi. Hezekiah tungah pilna la ding hi. Amen. I vekpi dingto ding ei guai. Ok, ok. Hun tampi a kha mi. Topa Pasian in ah hun tom khat sungah i pulak khempeuh nang le na khang a ding a thak a thakin hong hopih ta hen. Nitak ciang na thunget ciang a hong hilh ding hi, hong hilh behbeh ding hi. Ken ung hi. Tua ahih manin i vekpi in ah Topa tungah phatna la khat sa ni in ah, lungdam kohna nei ni in ah. Sa mangai lian in ah, khupna nei sa nge mah lo hi ta keu kha.